tuổi. lòng mình chắc à lòng phải xuống tới lòng mình chắc ờ bây giờ tới nằm bay ở sẽ lấy sạc ăn nó mua không bọt nó tiền Trời là bật sẽ lên cho là dừng cho bật thêm là bật em đón cho ngày này mình dùng tí môn trong châu và thiên là bọt đấy nếu như mà tham phải chạy và thiên là bọt cha dương tại sân pro sao là mình nắng như vậy trong cái bằng hơi tha chạm thai mình tại về buồn là rừng và nhà bớt đó à lại tham sao đâu một trụ mà tại vậy đam bay vô làm pi à vậy tới gì bàn nhà nắng nhôm mình ai tập chi diêm vô tam là gì ở tận đây tại cái prai trên bị bịa thì bàn nhà nó trong tháp bị prai chỉ phải xa mai nút cùng miền này cái rukron làm ráp bị bà lấy thì ឧទាហរណ៍បលៃមួយដូចករងមួយអាចញាត់អាវយឺតបានប្រហែលជា100អាវចំណែកអាវយឺតយើងហ្នឹងស្មើនឹងពាក្យខ្មែរមួយវាមិនអាចបង្កើតពាក្យខ្មែរមួយជួរពីរជួរឧទាហរណ៍ហ្នឹងបញ្ញាប្រែតែភ្លឺស្វាឧទាហរណ៍ចឹងវែងទៀតណាពាក្យហ្នឹងបញ្ញានឹងប្រែថាកាត់ផ្តាច់ប្រែថាដឹងច្បាស់ប្រែអីចឹងណាបញ្ញានឹងគឺស្អីសភាពចិត្តតាមតាន់អីចឹងឧទាហរណ៍ស្មាងអាវមួយទៅញាត់មិនពេញការុងបើការុងវាជារបស់ដែលអាចផ្ទុកបានអាវដល់100នោះអញ្ចឹងបានទីត្រូវបញ្ចូលតែម្ដងទៅនិយាយស្អីស្អីពាក់ព័ន្ធបញ្ញាកន្លែងណាដែលពាក់ព័ន្ធបញ្ញានិយាយអស់ដល់ពេលនិយាយអស់សរុបមកថាប្រែគឺអញ្ចឹងយើងមិនដឹងប្រែថាម៉េចទេប៉ុន្តែកាលណានិយាយពីរឿងបញ្ញាយើងគល់ហើយស្រេចតែញោមដាក់ពាក្យប្រែទៅសន្និដ្ឋានក្នុងចិត្តខ្លួនឯងអញ្ចឹងបញ្ញាមានសភាពអញ្ចឹងថាគួរប្រែថាម៉េចវិញត្រាច់តែខ្លួនឯងអាត្មាអំប្រែតែខ្ជិលប្រៀនប្រែទៅបើប្រែទៅត្រូវពយល់អត្តន័យតាមពាក្យប្រែនោះបញ្ញាភ្លឺស្វាងពយល់ហ่ะភ្លឺស្វាងហ្មងយ៉ាងហ្នឹងវាអត់គ្រប់អង្គណាអញ្ចឹងបានទីត្រូវយល់អំពីចំណុចទាំង4ទី1យល់អំពីតួវាជាស្អីសិនកុំច្រឡំថាបញ្ញាជារូបធាតុតែទៅប្រៀបធៀបបញ្ញាវិញ្ញាណនឹងទៅកម្លាំងទៅស្អីគឺខុសហ្មងខុសតែទេឆាញ់បារាយហើយបើថាព្រះថាអញ្ចឹងផងត្រូវសួរដេញជើងតិចព្រះថាឯណាព្រះថាឯណាតែដេញជើងទៅក្តៅក្រហាយឡើយអត់មានទេថាតែខ្លួនឯងព្រោះដូចបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងញោមលក្ខណៈនៃរូបធាតុបើទោះបីល្អិតប៉ុណ្ណាក៏ដោយលក្ខខណ្ឌរបស់វាដែលมันអាចបដិសេធបានទី1វាមានមៀតមានម៉ាស់ទី2គេអាចផ្ដាច់វាបានគេអាចបញ្ជូនបញ្ចេញហើយវាមានការបំលាស់ទីវាមានកោចរទៅដែលឯកឯងទៅដោយចលនាទូលណាវាទៅទៅវាបានវាមិនបាច់អាស្រ័យគេក៏បានដល់ពេលទី3គេអាចយករូបធាតុដូចគ្នាទៅពិសោធន៍បាននេះលក្ខណៈនៃរូបធាតុចំណែកនាមធាតុវិញគឺខុសពីហ្នឹងខុសពីហ្នឹងគឺនាមធាតុចិត្តចេតសិកវាអត់ចង់ហើយបញ្ញាវារាប់បញ្ចូលនៅក្នុងចិត្តចេតសិកវានៅក្នុងពួកនាមធាតុដូចសឡមួយឆ្នាំងអញ្ចឹងវាច្រើនមុខវាច្រើនគ្រឿងវាជាតួមួយគ្រឿងក្នុងនោះដែរអញ្ចឹងទៅដបងដៃក៏ត្រូវដឹងថាប៉ុណ្ណឹងដែរកាលណាគេនិយាយអំពីបញ្ញាភ្លាមកាលណានឹកពិចារណាដល់សភាពបញ្ញាភ្លាមត្រូវដឹងថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងផ្លូវចិត្តទេដល់ពេលទី2យើងទៅស្គាល់រសជាតិរបស់វាផងមានពេលខ្លះយើងគិតថាខ្លួនឯងមានបញ្ញាប៉ុន្តែវាជាសមត្ថភាពគួរក្បាលឆ្លាតឆ្លៀសទេគេនិយាយពីអ្វីក៏យល់គេលើកពីអ្វីដែលល្អអន់កលុកកលិកកលៈប៉ុណ្ណាក៏ឯងតាមទាន់ឧទាហរណ៍បើគេប្រឌិតរឿងមួយរឿងការកកើតនៃចក្រវាលរឿងការរលត់រលីទៅវិញនឹងចក្រវាលរឿងការបែកធ្លាយគុំឡើងនៃពិភពលោករឿងភពរឿងផ្កាយរឿងតារារឿងពិភពលោកកើតតាមរបៀបណាគុំរបៀបណាធ្លាយទៅវិញតាមរបៀបណារយៈពេលប្រមាណគោចរចក្រវាលហ្នឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគេនិយាយទាំងប្រមាណយើងតាមតាន់ទាំងអស់បំណងអ្នកនិយាយទាំងប្រមាណហ្នឹងយើងស្គាល់មានសល់មួយដូចយើងដើរពីក្រោយគេអោបចង្កេះគេអញ្ចឹងគេមិនជានយើងមិនជានដែរគេមិនជានឬមិនជានដែរហើយយើងច្រឡំថានឹងជាបញ្ញាបាត់ទៅត្រូវស្គាល់ធាតុនៃបញ្ញាបញ្ញាជាកុសលធាតុទេមានពេលខ្លះរឿងដែលយើងដឹងសត្វទៅរឿងអកុសលថាខណៈចិត្តនៅក្នុងគណៈស្ដាប់ក្នុងគណៈពិចារណានឹងសត្វតពុទោសៈលោភៈមោហៈទាំងអស់ឧទាហរណ៍ភាសាកម្រងកំចាត់គេដំបូងល្ងងទៅពេលបង្រៀនបរិញ្ញយល់ឆ្លាតឆ្លាតរឿងអីតាមតាន់រឿងអីឆ្លៀងរឿងអីឆ្លៀងរឿងកំចាត់គេនោះវិធីប៉ែងជើងអីគេចាប់ដើមនោះផែនការកំចាត់គេនោះវាអត់មែនជាកុសលធាតុវានាំតែបាបអានោះមានបញ្ញាទេគឺអត់មានអង្គបរិសុទ្ធិផងទោះបីថាកុសលវាដូចតែគ្នាក៏ដោយប៉ុន្តែមិនមែនថាសុទ្ធតែកុសលជាតួបញ្ញាទេខ្ញុំតួអណិតផ្សេងមិនមែនតួបញ្ញាបញ្ញាអាចនឹងលាយឡំជាមួយនឹងការអណិតខ្លះដែរដូចអាត្មាធ្លាប់ឧទាហរណ៍ថាបើសឡហ្នឹងសឡមជូរហើយហ្នឹងក៏មានផ្អែមនោះដែរកកោក៏មានផ្អែមដែរមែនទេ
phần mềm bằng em sang xa ta mong thế vì còn là ly tịch tịch bởi nó không phải xa với tham gia hát sang bởi dốt được thoa thì cho nên vì men cao tay đi nhung vì ly cái này prong prong priết nhạc mà krom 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 hát sang bởi dốt được thoa là cái hát giả hạ chết được thoa ấy chẳng thử chăm tới nhung thoa đầu là anh quý xuống thì đó bê tị bấy chẳng trừ mà chỉ dùng dụng làm pin tu nịt tì bảo vệ và nhá về thư tu nịt tì ấy về đây nhà và nhà cao mà đo là nhôm clay clay tại đằng tha phía sau mong nó chất tới chỉ đặt từ mà đo tại cô mình bay bay tha mà cô lại thoại miền bản nhà hỏi chỉ mà nó đặt đặt lô cái thoa thằng strong mẹ này còn là tha tu chỉ chẳng ná vì tất cả cả chẳng chỉ đặt Obama tha bờ trà kia bỏ nhôm cao lại hay thoa cầm nắng cái tay đặt cho tam đồng này dạng đầm nào này ca ta đang robot bảy rót nè nè đặt tên này ca cho chấm bẹ tăng sáu và đam chín tiền này mừng nghi tiền đã bán thế này thoại bài thoại tập mà vậy nó chưa phải này sai này bảy rót phần tai mình men thưa tập bản đăng tê tai này có chỉ đam tôn mũi này mình ai chấm lông tiền sau khi về địa bàn này dương cùng tự chập do group hiệp tháng nhưng mà nào tập án đương sau mai bảy nè khác sẽ đặt thoa bảy mà cái đang nơi nào không bị muốn được cọc là đã mở đây dạng tới ly tập ruồi bánh tập sạt sau ngày nồng toàn tập lẹ ruồi trên địa đại phong toàn đoàn phong phu nhân bị khnong phong nhất là căn đà bị ala và cả dễ dàng sao ta kri dễ dàng tự được cô say là à, công dây đường dễ mừng khơi dây đường mà đủ mai muốn phụ khô khơi với ông quy liêm biên dàng tự cận mở mới có tập lọp đại tư tướng sòng toàn là tệ mà hà mà đây dàng màu thật ra soi ngao nó lại dưỡng tự do anh chọn chọn bị chia cũng ru ai mà hai chọn chẳng mấy số thật đào một tuần phụ lỗ những bán đội lô được nợ rộp mơ là xong khai chiến ta lô bán sang vậy là được tật mà có ông đây bên có ông hỏi nhưng mà đang thật non có ông thì bên hỏi ta nhưng mưa ta lại bật tỏ anh khơi nghiệp bật tỏ ta mà tỏ sao bên đá vậy ai này đi có ông là tê chẳng à một chai mà đôi chứ nam thật sao không tích miên không nó chọn đạm mà tỏ bên đá ọt dô ca này mà ai đồng lòng tiên sao phía vừa nếp bọn của xo thì tụi bạn này tụi tao làm đạp chứ chả kể chết tana cả lắm người ta được cắt thoa cầm nành tịnh đoan tịnh đoan đọc ca cho chấm bẹp này hàng cái dàn chỉ liệp chỉ vô chỉ lôi chỉ cả và tòa bọ đọc ca cho chấm bẹp càng về buồn hàng nòng người ta tàn đạp á mà ai thay dương xóm ấy bầm mồm sọp cụm ấy cúi cắt tạc nòng với ai thế nhau liệp đôi thả xây mùi những nhóm châu tơ gà là xây chấm bẹp hàng nòng giờ bỏ với ai thì ta chấm bẹp được ra này anh dễ chơi bán này tất cả mà phía khơi tập bầm mồm lôi bầm mồm cả sao sau đó cắt bị nón phơi lên lên quỳ cha na bị bảy mặt đang đặt phân đây chẳng có chụp bẹ chẳng mà anh thế nhôm sắt tạc còn mà dẹp lại chặt thì à nó vọt chặt sẽ đáy ổn chồng thì trong ban thì khơi gì cái lỗ thiệp sai mong nó tao hồ chỉnh lên khăn cào tao lành còn thay những miền đặc biệt này ca ca sa lập bạn này ca bật bang ấy chẳng tầm rung này ca pra tới tận đâu ấy thì tại đại cứ đại đó là phải tị bốn à tị bốn cứ phải làm đại bảo vệ tu nịt tị bảo bảo nhá về đây về cả mà đong mình soi phải cứ cả ở tới zone tới này phía sau mỏng này chỉ là tập phải nhung cả ở tới cũng chỉ là tập phải đấy phía thằng là tập phải men to sấy soi đấy nhung à cả ở tới nó cũng chỉ là tập phải đấy ô thôi nhung đi nhung cắt nam thanh nào chứ à cái tịnh thanh nào đại với chiều màu tam màu có bắt có gì phải à đồng việt thanh nào đại với đại tới có gì phải đọc về cặp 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 đó là đạp bộ viết đặt tờ tầng sóng à oh, tờ tầng sóng có gì phong mình dạng bà mình hai tập hoa hai tập xây mình dạng đôi nhóm đào lừa tôi thôi đôi nhóm đào lừa xây mùi chẳng hạn xây hàng trọn viện miền ấy là xây đã lừa đào cả chứ đưa thay nhóm đào một chứ đúng đào đá đo cái lái nó phọt chỉ hiện phải cái phọt nó à ca o nó cũng chỉ là tập hoa về đề panya ca chán nó sân bảo vì ca đó là đạp vipassana mẹ vipassana nhiên là tập phật với cái hai thập vị một mà để thà ca phật tới này cái lẽ hai vị một nhưng mà sân bảo nhôm pra ca cật vị cha nam mùi chỉ vớt bàn tay là tập phật trong cái đó là co ca nông phục cũng là đỡ tự chữa cho biết năng men chỉ panya thì bị chữa thành chẳng và sân bảo chỉ panya vị tới chỉ vị một bà này bên trẻ nhưng bàn than dây tới dây máu nó panya dây ca thì tập năng tự cho rồi dừng dây pisa ta hai sam ta ra năng dây tới dây máu nó chữa đạp lại ở lại cho bộ thiên bát mấy đấy nhỉ nhóm mờ tờ lơ
xong này đây tham đạo nhóm chủ ăn comment tiếp nó phải cái lộ tập bạc mới tới trang mưa đây phòng cũng đập tập mọi thì hiện môi phòng phán của miền tiền cả hiện này nhóm ban chia miền cả tệ này bộ ở đó đã ra cầm play chuẩn chiết ong lễ đại nhóm thọ mưa đấy nè cầm play chuẩn chiết ong lễ để tham ai chẳng hạn xả lâu quận nông cổ thọ giấy mà nè đại tham phong tới ngày môn nông cổ quận giấy có tham mấy về để quật sạc xa vì mà nục tràn láng về để quật vừa luôn ai xì sừng vạ và lâu và lạ năng mà nô thằng sừng công quật trong bình luôn tràn láng quật chặt và đám cả đây giờ lạnh bình chất trong phố sky quật lăng tới lăng tới nhưng trong kia thắm mạnh nữa vừa xua cho bò nhưng mà mặt thần mới lời to và này mà nhưng cơ thật quật trong kia bị ấy tông bị chơi tân ai quật đã ban sang trong bị phiền cái trong kia thắm mạnh nữa vậy đứa vậy vậy ở tù khó trân vậy buộc khăn là na cái thế cái thằng quật cái bao quật với khinh sợ quật lăng sầm bom sầm mang bàn cát cái bao quật bột soi chẳng có cái chân nhà nông mỏ từ tân na có cái bao para từ tân na có cái bọt từ tân na có cái toạt chào lấy chẳng nó về giống đang tân na áo cài thảo cài ra từng ngày đấy cậu này con tăng bị mai châu từ vậy mới cài nữa cụ thôi tăng bị ai nhau chơi có lâu có lạ chỉ mùi mà nó chưa lang chưa lang lang anh chấp đam ra lang anh lang riêng xây từ tiền nhau mà lấy dương sơn lang dây đường quạt thì sao nè dương còn được lực mua bộ côn mà dễ dương mà từ đi côn xây sọ đấy bởi dương cất non play sọ mùi quạt đấy dương cất tham vậy dương ai vô bàn tam phật đấy mong pi quạt thật xa pi mà nó đời chưa đến quạt khơi mà nó đời chưa đến nó vừa bước côn vì nhẹ vì một xe cao xe vì đôi chai quạt cái quát bao bực khăng bực khăm vào mòn cái lô vừa đôi thay dừng chuẩn cái tôi với giấc tròn mãn khăm vào bóng bên tròn ấy tại tôi bỏ cái tôi đâu dương ha vì miễn lẽ trong đôi thay bỏ cái tôi đâu vì dân phải chạm vì phải hành khăm một phun trường như hôm nay chẳng đấy nhung hôm nay cái cài nát thế chẳng những bài một trong những nghị cái tôi bỏ màu ngủ cấp ba là bài anh phải hai phần đây tích cực nhá miền này nhưng lại cái cài nát lơ lô thế chẳng ạ ớt à nó bởi dân dây chạm vào đau như quát này dân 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 chân tên ai có thông chứ là thai quát ngó còn cùi dùng vì tròn lần chắc là nhôm trong dây thao viết chê một xe cào xế nhá hay mù là hai đại viên mình chê một xe cào xế mên mô vị viên chìm rút tăng đơn thua à nhoi anh trời tập bật can xa để chết smog tròn đang bay một ruộng mà hai chân là bay phát đo cái đây rồi lại là bay sâu tiên mất smog tròn anh trời tập tròn một tròn cái cài na và đại cân chân là nhôm miền tây, chờ mưa tham ái về phía rừng cây đang sẵn đạp, mà để dẫn tham ái dân khinh khinh bão rừng cây không, để tọt cây từ môi từ nẹt châu mưa nó dày, dù mà là nó vô từ phần bắt to bắt ngắn, thả rừng cây cao từ môi, nó về miền cây châu rùm lằng vùng, còn khăn còn về chẳng, rừng cung châu rùm mà bờ rừng gióng tà mà, từ đó khâu ra trời ơi. Khi đó khó ra trời ơi rừng nà cà vừa lưng hiến nữa nà cà vừa đúng miền không miền trời đại ta đằng nà không đằng nà trời còn miền không miền trời ta miền rừng cứ miền không miền trời à cầm hồn trời rừng bọc lực khó bọc lực trời rừng cầm hồn khó khơi chui rò đồng ấy tại mẹ cà sai đằng ấy từ nòm thì bị phê rừng sky rừng ấy cho màn nhôm nó gật tha rừng sky ta mua là từ sky châu rúa một nô mà rồi ôm lâu miền châu mưa là châu người đại lộn mà chắp phẹp mà cái nát đắng cái phần miếng tao lộn chắp phẹp à? Đấy, chị anh lộn làm bò, bò làm miếng là sao đại mà? À lấy chơi này nhôm, à dừng dây bị rừng chạm vào đòi quặn tịnh. Tạm bắt tới cơ, rùa thằng hai thằng con bán khơi bị phiệp bôi bôi bao mình nốt lao về vừa. Xong thằng con quỳ hô thật chất cụ thật trúng thằng mình mấy con chấm với nó. Anh nơi chúng buông mấy đo mà thấy cho nam bơ viêm dồn. Và hai hôm nay ta mình đi tivi viện tivi chạy mà gặp bật. Đối với dòng quật chạm vào đang tháng lan sky cho chất sky chiến vũ sky mạnh má vì thua mơ bộ thao vực khăn chứ vì cái hâm mơ bây giờ ngay bằng vì thua triềm trẻ tại thao bộ vừa bỏ của tôi mà hơi dựng qua song sai thôi để bật này chân thôi bạch phê thang để bật này thì sky lộc khám để bật dòng thì chung nhưng bàn chiến chân chiến đau để đất để xa thầm rư tham mà chỉ vượt bỏ con sky quạt sẽ đã bỏ của tôi rồi quạt hồn chứ
mò bị hot mò bị nơi lột cả trao nẹt tem mà này nhầm một cái rộp chụp con bật bật tục chụp bồn bồn sẽ đây mật phe cơ tờ rương sâu dọc cái chơi bị quạt nẹt sừng công hàng cao miền tờ rương miền tờ chai bao quạt đấy nó chạm cái này thuê chẳng ở miền nào tôi quạt có miền còn lành quạt tận tôi với giống quạt chẳng vậy đào mắc can do cả đã tờ chai nó cũng bị bệnh chật chứ đào quạt đào sạch mỏ tròn rồi chẳng nữa à năng dây chạm vào đâu một bên chẳng ai một bên quạt miền rắm chẳng mặt quần dây chẳng bất bây giờ tờ lăng trong đây tôi bị quạt này nhung nhưng cái thằng bảy mà nó bay mất nhung rồi mà nó mỏ tròn mùi bản nhung dây lên sao nhung miền nam mùi được thang nhung miền rừng ấy có đâu nhung anh dây nó chật bán hoặc lẹ bán dây tháo dừng từ tua rom cả cái đài thang nẹn nắng tụ bay thả dừng chỉ cầu nhưng không mấy chiếc cô chỉ bộ cô mà nẹn đài để ai từ tua dầu dập hiệp bao dương bán tụ bay thả quạt prà prong ấy có đói tại mình bật na tròn chi quay của bạn dương ấy thì mà nô để dương ảnh gì đừng đã cầm băng nó chặt bàn tập off small draw ai off bị pu hay đường xây sầm ngắt và quan na của ai gặp bạn nhưng miếng mà nô chẳng mùi này nhưng xây miếng đó nè ơi bảo miếng cọt bao nên nhôm đặc lạc miếng tê rồi nơi song say tụi bây giờ đã đầy kề cho mùi nha song say này đầy bà phôn đây cái đau này nhôm bà anh dây rừng bà giao chọp đây khi ấy rừng rộng xây rừng ấy chắc nè lô là tha miên liên liên ca bạc khô khăn đề với dây rừng chết ai có đây lưu thì ở đây còn dáng này tốt chân bốn này dây dây rừng lại băng mũi khí bán đấy tụi bay thân nơi bật tụng mũi khí đó này miền trắng tiết à và thân bao nhiêu miền hai dây này quả bàn thịt đang chờ mấy ta kia này mũi khí nhưng chia tham mà nô đại ta nhưng thay rừng sao to phụ to lắm đằng này miền Tây là dân bay cho phụ to đấy nhưng về miền chỉ rừng khu bị say thế rừng để khu bị say thế thì dân thay lụa to rừng để tìm tiền đây à nó bạn để bạn để thua thế để dân thay phụ to tự bài chùa bàn và rừng khác với anh trai ca phụ to đấy trầm ta ca phải chôn sẽ tệ bàn nhà bao dân châu tới với sọ phụ phải nhưng cái thật mà phụ to với nhung tụi bay tham mình luôn nơi đôi chỉ vật bỏ của hoa nhóm bàn tay mà luôn nơi trên lố luôn nơi chỉ mùi mà nó cục trả đặt cục bài mà tăng mây nắng chán nhưng cực mạnh như đồ nơi chú môi kia phi tự bay rơi ở cụ thọ bây giờ từ cụ bằng riêng lộ buồn thật nạ với chạp phi bằng bay chứ nào đó đọc bay chứ nào đó buồn chứ nào mà thật nạ hãy bảo bị khát mô bị cục khát cả trên phi tự câu khó khăn nha với chạp phi bằng bay buồn tạp một phê phê môi phê phê nữa mà thật nạ với mà nô chạ đàn dây hay xu hay sơ bọn côi tỏ ăn chất mà thật nạ thôi mà nô phi tự bay rơi nha dân ta mưa sọp khổ rụng nè ấy dân sọ miền rừng miền rái có lộ phạm dưỡng ọ tha sao đây mà nhưng cần thầm mà nhung miền cầu bay nè nhưng miền bó bị sao chứ nên thầm á chẳng hề thầm á bằng riêng lộ buôn phạm chứ nắm xa mà nê đọc bay được buôn xam sai sọp ọ chúng cả để ngay từ lộ từng cúi lại đám chơ từ quay như đám chơ cúi dùng từ thẻ trường bạc sọp bò bạc dịp bò đà rô mục dụng là đò mong đê nó kia nó tụi trộn động bờ chứ tạm rồi có đá viên có miền này tự định động đây ấy có miền nhưng cái tham ăn chưa là mệt nhỉ chúng ta mau mình đọc pin đọc dùng nước đá mùi lục lại mùi xàm này tụi tội mới cùng chỗ cả cái này nó phụ kê chi mà nụ đại tả chẳng ở đây thầm đây nhìn máu chứng lụng to lắm bong chặt đi mền u tê còn thà lùm cha còn pol nó trơ trơ trong nó chẳng thành chắc mền trong ấy đường ấy mình trơ này nhôm pro đường phục to ai được tập nhôm mấy nhà không được pro bạn đang thà phục to đai chẳng nè đường ấy mình chốt nhôm mền dừng đây nó bật tụm đai khơi mình đồ đất tây nè mền chọn mà xa chấm năm trong ngóm nè đường ấy có chấm năm này xa chấm năm chưa chấm năm công tha đó bạn đang nhôm nè lên Facebook mùi khnien nè chạm mũi kia tập bị đóng từ phần lõm account fake cái đó mà chạm bữa sáng prao luôn chắc cứ chạm mỏng và khai đặt account bay cũng cả account bay chạm mỏng anh cứ xuống thêm thêm một cái account thứ mấy đấy dây xuống thì mình có đặng đặng với anh chạm tầm luôn trai trai chứ ta sẽ tầm luôn trai trai hai lúc việc trai trai tặng rụng của lúc việc trai trai với dương với chậm nằm nhưng ta mơ chậm nằm ở cái cơn chậm nằm quá nó chỉ là lần trên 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 xong bây tập riêng cả tập xe dùm luôn tập bây cho nam nhưng tới với tới gì vì thi sẽ kết mùi à viên chuyện nhầm
cái hai thật say tới mà nô dân chết tân na say tới chỉ cạn nó đã sâu say tới chỉ chất chư cha say tới cả hai tha hiệp small chúng po mốc nè tụm đẹp tụm đầu rộng si ca đến sâu mật hẹ cu sơ co trong cru xa và ọt miên phong càng nghe trong ọt miên phong châu được liếm đang tập quang năm sau là bạc bọc luôn là đến sâu mà anh thưa mấy trận mạnh anh thưa mấy trận mạnh nè khá là nhông châu mà chẳng là thamà miên bọc bị sao ra mật hẹ mền mất tay tay trong dạy đào mùi kia áo ấy ta khơi nhau bây giờ bây ta màn tay đi bị sọp mình ta đâu rưỡng bàn tay sọp mông áo ta đâu khơi cứ sọp mông sọp na trên nơi của tụng mùi kia cho chân đánh bị kia nè chế vua chế vên để hào thương sắp bây đang co mà có bóng nghe nên co cả na nghe nên co bóng ai ôi ta khơi mơn chắc là tao mạch à bà tụng mùi kia cho chân đánh nè cả đấy vì chuyện nhung nhung kết bà nhung chẳng hết nhung nên chỉ cả ô tô ho thấy nhung tàu chân nhung thoa bên thao nhung ai gì ô tô thao bà nhung chẳng ạ nhung chỉ mình ô tô sầm lăng thà bị cả bàn bị cái tia thà bị kề mỏng à rừng ao như khuyên đang thà bị tia nó lại chết á tia hiệp cọ cả đai đôi thà mình mình bị phòng Facebook kề kết nhung kề mình nó vô nhung bị tia cái lâu là về tia bán cho thà nó khơi xuyên rồi cho bà hay sao lá cho của ai luôn nơi tia thà kề chống bơ tầm bà giáng là na cái ao dựng bớt nữa nhúc đó pê lên chắc là ta nhôm từ đâu mất small tròn là bàn mũi nhúc tôi mở với nhôm tôi mở với nhà bà nhôm chỉ mở nốt đại miên đại cái nạn small tròn này chỉ mở nốt miên ca là bọn này chỉ mở nốt đại ao ao đời thực chất chư cha a đời ao đời sầm quan học hiệp ao đời cả đăng quân bất bạc ọt miên mục xây cầu xây nó ọt bẹ băng mục cho mũi nữa ai tham miên khai đại miên đại khan ô thọ sa lập bạ yết ta vi thế yết ta sa mano cùng các la dương miên ai bàn tay dùng tục prà nằm bay rụng đọt luôn nằm bay chui mano ấy dễ miên miên bị các dương linh nằm bay cho mũi mua cọ nằm bay dục chi nằm bay cà bia con trai chẳng miên chẳng ai prà chẳng và tay bờ sân bay dương cầm nó tham mano nấy chi mano lo hay nhưng miên phong trong bàn say chi vi thế sa thì yết ta vi thế thì dục chấm nành dục say một mạch cao chẳng nhung đòi hỏi tôi sống bay sống đây sống đau một mọt tật mọt tật mục tật mọt à cà ra ở bên phía bang mốc ấy ở bên phía bang mốc ấy tròn chẳng nhôm to tại nhôm như hơi na chi mà đồ bẹp đang nhôm từ bạn nhôm đa riêu mà đồ không phải đấy từ bạn mùi ăn pì đấy ô thôi tao mình chưa ra hơi nào có bạn mùi ăn pì đấy giờ mà tham ai xô nhôm lấy cái này lôm sót rồi là mình chỉ vượt nó miền đại chẳng bạn mùi này mình khá là nhộm anh ấy dư luôn này nhé vì miền rương đây mình ai phát được tây ban và bạn chất và phần na cả đời rương rương đây số bay tầm đại phục viên của mình viên mình ai vì mình ai đi dây bán lại phục bài vì mình tôi có bị ai phát được bạn tôi bây giờ ta đây mà anh thường mẹ anh phát chẳng mình khỏi cái thằng trên chỗ đấy vì tham mình cái đây tốt chất thả dương mà còn vô việc thì nhưng mà đâu bán nhưng chẳng mà chỉ vật rau mật phẹ nào mỗi đàn dây đường không chặt má nhưng chia miền này nhỉ mẹ rọ bán nghe chung với miền này bông miền đang lo hỏi nhỉ mà mưa tôi cũng cười tháp phụ nhôm hai chữ miền này cười nhẹ rọ bán nên tháp mưa quá thế tiền nó nói bữa than giống sầm nang ấy bạn chậm sky đấy nhôm nói chủ ảnh một cột cứ khơi như na sát đây là trà nào cũng nghe tầm lại chuyện mà nó không ấy nó màu bây giờ nó bây giờ pê nó bây giờ chơi bắt tôi quá nó mới chỉ màu ta ai nhập pê khi bụng mòn cao à bụng soi chẳng năng ta ai nhập can rất tiền mà chọn tao cái tròn chọn tao cái lẹ bong luôn cái tập cái đường chân tay cho môi kê nó bàn xây với bao trài mà thôi viên chắc là nhung à lỡ châu đào cao biểu hiện tiền bọn tiền nhưng mà má trong này giấy ta cái smart tròn mẹ nó sạc để chán á một đường này gì đó rưỡi nâng thêm mà lượng phí rưỡi nó bột đặc sản tích thọ miền này bột để cá đại phó ông này gì sạc để chán nó bị tròn nhộm phần tay mình mến smart tròn thì vậy nâng dây cá phía bột để cá phòng thọ miền này của bột dây bột đường sạc để chán nó bị tròn phần tay mình mến smart tròn thì miền quạt mà nẹ nốt về để sạc thọ mà tê sạc nạ bỏ bê sạc tới sạc tới sạc tới có thả bộ phận bọn đó chẳng ra mà nó tạm bất đồng mà nó bệ đồn xế nữa chắc
chất đôi thà cà phơ xế tại bề đồng xế nhận á còn tay sát đề là cha một bọn là chúng ta sát đề là cha nó u trụ càng và về rằng khăn thẹp phan chật càng u trụ càng một phần bọn là chúng ta cho mình ná khơi thà sát đề là cha nó cứ sát sẵn nó đó còn luôn là đơn tùa giá ngay cứ thà với tròn bóng bờ thà với khăn vào viên mách cường dòng à xa ra chuyện với trên bóng mách cường dòng à bờ thà với khám được khám lắm ơi vì khi mình thà anh khám ảnh lên những mẹ này bởi thà bị bỏ cái tùy đó hay nhung tục chặt đây nhung mày lại bỏ cái tùy rồng chặt sang để mồm chặt anh hai khuôn chạm lợp khăm của buồn chứ gọn dám này nhung bởi nhung thôi việc khai tại vì khai cứ việc khai rồi tại vì thằng bạn chọn chỗ cứ màu đại tròn bàn tay tròn này mình men chỉ côn thằng bạn cứ phép màu tròn tại thế à, thằng má là người dễ bị phép ngô là bỏ tại để chán thằng nhung một lần này dưới đo rương sắp đề để chan tròn ớt đó nè thầm mà bàn lực vì bộ đề ca mẫu tệ hỏi hỏi xong để dưới ẩm phí ca mà xa nhà nhau sắp mà nó có miên ca mà xa nhà đây ca mà xa nhà có miên à ha đã xa nhà có miên dây tập bì mà nó có miên sắp đề để chan có miên này bàn tay ca miên rồi quên mà nó hay nó sắp đề để chan thuôn bóng phót tớ nóng à ha đã xa nhà nâng ca mà xa nhà mình miền đây nhôm bàn tay mình thôn về tế ụ thọ nhôm miền ca sẽ đây liền đại nhôm trong ban đây trong ban ca một con đây trong sôi trong sọc trong bát sa tơ ca lôi tơ ca cả tơ ca một ngọt tơ ca kê chmu làng gì bừng đẹp tơ ca nè đẹp tơ ca cũng giờ đã luôn tơ ca ở đây tơ ca một con tơ ca là ôm ơn tơ ca phải em là hai tơ ca bị pro tơ ca là bao nhiêu ngày đây sôi tơ chẹ là hơi nhá à nông ao chỉ cà trời cà bao nhiêu để dương bạn dạy bạn cũng nghĩa tranh trời cà này tận trạng bàn tay nhôm đầu pe dương miến dương mình thôn pe chứ dương nơi miền hệ đây ao tập bạn nó không cả bạn chạy u thọ bởi nhôm trong bàn lôi bàn cả cứ nhôm cân vị thi đây thứ mấy bàn lôi nó ô rộc xì thứ bàn trong bàn chưa đá miếng bằng rộc xì thứ miếng bật thèm sự mặt tập hiệp miếng là cũng rịch mục là bo số thứ hai đấy bàn nhôm cân mình tập lon kì tưởng rồi nhôm cân thao việt thứ toàn cất phím để thao việt tia cất thứ đạo điện ọt cái ọt tần ông thợ bạc kế về kế dùng cái sao các anh trom cá mà giang tôi bị chịu bạc cam không biết mình trai không biết mình thân ông có cỡ chỉnh trong ba đấy bàn tay chỉnh đã bỏ lo thà thơ mất ba đời sao chờ đợi mình ai từ thơ dòng cá được bộ mà su than miên cam sàn nhà thì miên hà là sàn nhà thì miên đây clean từ cá ở quay đại dương từ sau tam thuê tam của mũi từ cá là hậu ở về đại dương từ sau tam thuê tam thuê tam của mũi rục a từ lê như vậy nhôm mực bài nhôm rơ ta ngắn vậy sẽ lấy nhôm rơ ta pru lo đi làm nhôm rơ ta cái ốp vậy nó anh nó bàn mình bên chỉ cam mà xanh nhá ta chỉ xây à vậy để mộc lòng cắt về để dương tăng vào muối nó hai ta cam mà bắt thâu là về chất để trời cà phê lo phê bẩn đất vào việc cả hai ta cam mà tan hà miền về khác nhôm sông qua là cam mà tan hán khu quê cam mà tan hà ô tô tầm rê anh chẳng bàn hà cam tan hà mấy đi nhôm thì cái đây bên chất từ khi nó ngả quay để cho lòng cắt tam thuê đang vừa mùi hay bên chất tạc phần này lõ nó pro tại cam cho mùi phần này mà lõ bài rồi ta ngăn thì rồi ta sát của thôi nhanh cho ủa lạ của cái đau ấy tính bán này cô đây với bộ ta chư khăn ông chọc khăn ông pro mày rồi ta à ta chạy tôn à nó chỉ ca mà xa nhà bỏ nhuận dương miền này sát đề chan của miền này còn tay đọc bê dương miền là màu dương miền thò mà xa nhà nó ca cung cầu đọc bê giống nhung chưa được phải sợ chật thật cả tế thì à có cái thật cả tế sa đề chan và ổn chẳng là nhục việt ngôn từ không ngạp pi đang khang này đo pi chẳng là nhục mà tham ôp mà gì nhục ôp mà thà đôi nhôm chuan phơi á về để nhôm chuan phơi nhôm phải nhập đi bà la cái đây chưa đua cái đây thôi nhôm chuan phơi nhá khang chuyến bà la khang sẽ đắm tự chu khang mốc của bệnh khang cáo gì từ khang cáo là người phơi nhau nhôm mình đã khuya tầng ước được thằng hàng cào nó phơi rốt cho tài chẳng cho nó tụt mùi cho về thì nhôm chuẩn phơi phai chứ về nông nhôm chặt và đào chưa được chỉ mới đo và nhập nhàm thôi ca và nhập chưa được vô nơi nơi phơi muối nè thưa là anh của pro ấy ca ca kịch bị tụt tiền luôn giang toàn hòn đôi nhôm lùng tật chật sáu và mà sang vậy à sấy của nhôm tàu này nhôm ô tô bên nhôm chỉ tay ô ca bằng toàn lùng tật cả đấy tàu còn một cồn bảo kê mình cắt mặt kê đó
đâu bây giờ chặt trâu rồi móc sấy của nhung táo này tụi bây đã bỏ cái bật bật bỏ phù về cái đó của nhung táo này mấy rưng mình mệt nhung bây đây nhung râu tụi bên tận địa khăng tụi cầm thả bỏ sai bỏ cả là bỏ phù về chặt của chặt này chỉ chụp rưng mỗi đại trâu chưa giang bản nhà ao kịch bắt đồ nè cả nhà bắt đồ vì cái lại mua một cái lại mua cái thay chỉ cả lúc còn đây cứ chỉ cả cái gì chỉ cả kịch ở bị tụt mũi đợi ca chập dầu nở ra mùi tiền ô thọ bao nhôm không buộc bao nhôm một bên nhôm chi nạ cò nhôm chừ đài nhôm heo họ là mò là mòm dân nên miền cao thôn nhôm tốc tiền luôn một bàn nắng á vì bọ rộc ao dân nên miền chìm rơ tra nở lại dân ai nên xem ra chất thơ ca xem non mà chất tạc cắt kê cắt mà xong tiền kê xong kê ấy chẳng ai được thả đo tầm bên tên Arofi và lòng kỳ kháng thức chạp miền bàn cò bị heo họt bị có họ kê khai trong thức bố thật liên nó là bánh hà màn đây nhóm bắt bởi bị bọc rốt làng nhóm ô thò có bông thờ rộng tục về tình yêu đối thamà ô bố má chứ sẽ ấy của nhóm chạp đây nhóm lập biệm chắc ạ sao đây là chán nó vì miên cái đây tốt khăn nạp đi đó bè cái đây tốt khăn nạp đi chỉ mùl hai đại thơ ấy sao đây chán chứ được dâu nó khẩn chảy mùi đai cũng bạch cực đi khó phí trời ấy tất cả ao thả miên bà lót đại vi vô tha ni chi bà lo chênh nhằm pi tục tiền bảo vi cứ vi chưa hay vi mình chưa tha bà lo đại vi tờ nó tờ được khóc cua mà cua say thì mua hai tỷ mùi mua hai tỷ pi đôi ban phải chạy chẳng cana cái đây tục bọc rộp kháng bộc xóm nâng cầm nát xa đề chán mình mua than mô hạ kháng xa đề chán để xoắn thị đình mô hạ nè rìa vi thuốc đó là pi chẳng á việt ngôn từ nóng à róm cho bàn việt ngôn được nóng toàn hạ bảo vệ dân cho mưa sky mà bảo tôi bay mà cha viết bọc chạm với có bị gì đấy ai xì bái của xì ai xì chữ ăn của xì ai xì là bọc sao bị mọt của xì môn nừng viết xì dân chê và trao viết chê mà rai viết của xì dân vay viết đọc mà thay của nông ở viên nhoa luôn thật trợ thật trợ điện đa trên mình tích của bị xì dân prap viết ô thông bởi vệ đăng viết mơ đăng thả ca đại dân chăm viết là bay xâm lạc có về nơi từ xì đấy nhôm cất thả mạch bao nhôm chi mình small trong là bực cất thả dân gì biết small trong là ô thọ bản là mùi thả cái cái trong ấy nơi tập bỏ của tôi đâu mà cha viết đại tôi mà cha viết chu chiết bản nào đây mà cha viết đa là a có kế của mình tập bỏ của tôi đâu đại khởi nhé bao nhôm là tôi qua thả dân chi riêng small trong này à lời mà bừa mà đùng mà đồng bừa mà đùng small trong đại ô thọ cả thì con trai bỏ kế mê bỏ luôn đi việc khó cho vài bỏ luôn gì với thả đầu xin lộn viên kê cho bài cả có cái a cả có cái hơi dẫn đăng sọc rút bàn tay bầm nai thay giấc ban thì giờ bây giờ bị quạt ban sầm nảy ban ban sầm nảy vì mê bọc luôn vì giờ vay bọc luôn nó khóc con trai nó khóc đang tập bị ca biết đang tập bị quạt từ đó đang tập bị ca phía mê bộ tụ bay từ mê đang đang thả cọ ban nại đại vì lên được luôn ai chờ lom à đang gì bên ngon chờ lom đang chờ ba thả cọ nào mê đừng a à, co cái đi số bay tập sầm nảy là luôn ban xây mô của ban bọc bị ca a co cái đây hay sắp tập quạt từ đó ca phía chẳng hay cho bao nhiêu chôn tì bay nhiều mưa bây giờ ngày tôi dùng cái thằng con trai nó smart trong nhôm tự tua dầu ọt nhôm cái thán nó chỉ côn nó thoa đấy chỉ phép small strong thế nhưng cuôn dây dặn đấy à bởi vì chỉ phép small strong cua dầu chỉ cầm rồi mà hai chôn ăn được vọt đấy cua lực tổng cao dây điệp thiệp đấy ta small strong nhôm nâng cao small strong mềm phép small strong miền này chẳng mềm tâm lại bởi vì cái chẳng mềm ao tập strong ao tập flu từ mùi na mùi nâng hai tập small strong chẳng mềm mềm thế này nhôm à lại ưu thọ bằng nhôm nhá chỉ chôn rồng cua hay mà nẹt nó chỉ nẹt cho bạch cả co nhôm vô bây giờ bao nhôm sập rồi video tên chậm con trai với con trai với đang thằng bê với con đang thằng cà phê khó tới giờ tới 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 khó nhôm cất thảm bệnh nhôm tray o đang con trai đang ngọt ui về mỏng mề với nó ngập hiệp mỏng tròn nhôm o đấy nhôm từ tua thà đang hiệp mỏng tròn nhôm trong và riêng con trai mà luôn cùng ai tới chẳng ngọt à thế này nhôm cái bên trong đấy nè vì bên tự bạch chạy khó tray nào với ở thế vì mình ban từ khơi quân tầm lay sấy thế vì mình men trệ o tha cho vài này bảo viên nó chỉ mình nó sập bờ rót sấy chặt lọ quân là sập bát quân là thoa sấy âm thế cứ không chặt bảo viên bị bắn tới tầm môi tới sấy cứ bị phong cứ à hà sấy đây bị phong cứ cà mà rồi vì thôi từ không đang na tìm môi bị bệnh nhạt đời xa riêng cai bảo viên nó bộc rốt đòi tô đòi tục tiền luôn đặc biệt thì bây viện biên chỉ mới được trả này tập viên sầm lăng cho ấy sầm lăng ta đông tiền
áp hiệp ngục ngô bảo việt mà được mình tội mua đây tại vì cho thọ miền là na cái lực bọt đại vậy có crop lòng nó là những ngoài làn mà to vững tử vững mà đặc biệt về khơi câu crop này với mưa ta có crop biết đa tự tăng mình miếng tròn plu từ biết đây mưa chơi mưa sẽ đảm là giờ mình đầu trang ná dòng nhung bây giờ chọn bán cái mưa chơi mưa sẽ đảm biết đa tròn thon tay cầm bên dòng họ tại vì ta lăng tới ta tấn không sạn đây là chán cứ bên trong thế nên chỉ phép ngục ngôn thế nhung ngục ngôn miền phí thì mùi ngục ngôn pro ca chọn bán nên á gỗ phía cứ thần lịch đông nông ca chọn bán thằng thị nhóm vi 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 ắt qua lại tụng sao là thoa quân là thoa hệ để ắt tập bạc không trâu dậy ắt miến để miến ta ca sầm rock tơ play để mùi cứ cả trong bàn nhưng bàn thì cái về một phò về mà cha về giờ xây nó là nhộng tụ bây thời mà cha về và tụ ra về là quay các bà về tới bị bắt ca tròn chạm bị ca chư mà play về từ xây bên đây giờ cầm riêng về ta anh ta hiện xây anh cầm lá của bên xây đây nhưng chê và chào về xây thế nhưng mà lúc thấy trong cả đó bởi nhộng thành nhộng smart strong á anh có smart strong đây vậy và đầu tiên ba chữ bài bọc luôn ra chữ bài bọc luôn thưa dòng và lại ba cái mùi ấy đội chữ cài nhóm mạnh nhóm smart strong cả đấy giờ lên thì nhóm chọn bát nữa nhóm cực nhóm miền cam mà xanh nhà đấy nhóm nhóm đội chặt sạt không đấy nó nhóm rơi đuôi chứ giang ba được tháng đi cả hai tháng ngục ngô tiền càng ngục ngô được không có được vị ngục ngô đòi ẩm ná đòi cầm xuống đây lộp hẹ đôi đại bàn dây thả sát đề để chán về đây mình đầy tục lăng với việc trở cả hàng này trở cả quay để hô cho mau tam play thuyền rộng bảo vĩa đạm bay lúc bầm bạch men lúc bay tam phất đạm bay bật lọp để tham mà thọng bị phiền nhau sẽ đáp với việc lại bạch tân áo bị rộng bật lọp mà được cả lái nó soi giờ dừng cho từng một từ chạp chạp nó từ chạp với bạch soi nào với tay chạp với bạch soi nào rồi nó bật lọp cả đợt về chọn chọn bạch chạp do xây từ đạm mà đòn từng nô mà đòn chạy mà đòn để phụ nè lột spin cho bán mà bị tục trộm trong chặt đường bán cái thật là lột spin nó bị lấy đăng ấy chứ từ sang tục mùi tiệt thôi người ta à này mình chọn ở chặt bọc luôn chọn chạm rừng chỉ chạm thế ở chặt bọc luôn vì mà đâu tục về tình yêu của chiêm hồ chơi nhỉ đặc biệt màu rừng nâng tức bị bạc từ nhận lệp tham của dòng này nhận trụ tham nhiên của dòng này để khôi chặt được dụ tham nữa chọn phải chun chặt bọc luôn trên việc hiệp chư chạm nó từ cái mùi tham mình ở tham màu tiệt việc mặt bạc từ nó được cầm nô thầm ra nữa nhưng sói giờ sói bây giờ thong được bỏ giờ bẹ bài thì chả được bây giờ bài cái tịch bài thì chả chú đó là bây là về dù dù bây giờ cạn bờ đã đặt lục bài rồi mình trái đúng không nhôm à vậy để tham gia cái phong tài địa giới này cái phong tài trong giới thanh này chỉ phép ngục ngô rồi bao xã đây để chàn ngục ngô đây mà nói đây lục hẹn cho ca ngục ngủ bài cầm xuống tổ xạ mình miền tây khác này nhỉ với mình mình chỉ phép một tròn này ưu thọ và sao bao nhiêu miền cầm nồng rùm nhôm miền tây tăng rùm cái này tây tăng này ca vào tổ dài ưu thọ bao nhiêu trong tầm lạp mà nồng này trong phai chương mà nồng này trong nhôm gì mà nồng này rùm cái này dân ca để dân nơi chỉ mỗi cái chỉ vô xã hạ ca cái này không cầm đất sẽ là một cái niềm bay cái niềm bạch bay cái niềm bạch nếu không mình chỉ phép một tròn nơi khăn ông bộ cái này bàn tay chỉ ca ngục ngôn từ khăn ông cầm xua này tờ xạ ruộng cái này tại bàn ông ô thật là nhóm mình sẽ trai ruộng như hơi nhóm khăn à mà ngay luôn nó đôi cầm hăng trong cung cuốn nhóm nhóm sẽ hạ ca như chỉ vông mô mọt cái này nữa về đây nhóm sẽ ẩn là mô đâu cái này bài bán nữa nhưng thảm bài bán nó tròn bộ nó vì sẽ hạ ca như nó để bộ hại xe chắc nè vì miền cầm nôm cho môi sạp hiện số viên vì miền cầm nôm cho môi nó bộ lộ ở rộp ấy chứ vì đa dùm lạp cái việc ta hạ cá này khám sát nên là mốt đấy nhung nó mình men chỉ phía smart trang ấy thế phía trang mong ăn chóng thế nhung phía smart trang cứ chỉ chìm hồ chìm phô rừng trang trang play chất đai mình nghĩ rê trên vì phía trang trang bộ tù cả lạ tê xạ prai pro tay chàng nà cả đời bộ tù bây bà đại bọt chung mình prai pro luôn nhà nà đời ủ đom cả tệ đại cho từ lơ cô ca trang trang đi cứ chỉ phía smart trang ô thọ bao nhiêu miền mật mà nè anh nhung khơi con tầm lại bao mật bao nhiêu tụ bay thằng ngày cai vì miền với cỏ với ắt mẹ chia cắt ta để thôi nhung tre nghĩ đi đi rồi về pẹp bòn rừng trọp hơn tại bao nhiêu tháng vì muốn nhung small trang vì cà vì nữ cà vì miền đó về với cỏ nhung lên small thôi mẹ nè ai nhung không ai miền small thì ai sạt ta ai sạt lành cái giỏi vì về đây là về với ao lấy bán nghĩ đi
đi vào đây buồn khang người ta cà bình muốn sờ lá nhá rồi về lại luôn khó vào đây chứ nhóm ở hà rom hai đứa bạn ở rom rồi vào đây nó lên lên ao lên ao vậy để luôn phong mà đôi môn nó gửi đây sờ lá vào đây bình cả sờ lá tập lôi sờ lá tập hiệp rừng hà sờ lá tập ấy để vào đây vào đó lại là smart trong nó mới tên nhiều à miền smart trong đây lo bao vào đây thì viên trẻ pro con giang thay con giang miền bắc là giang mưa nhiều nhôm nơi không bê đai chất bỏ nhóm nè chọc đôi cầm núm chọc đôi cầm hắng chọc đôi tô xạ chọc đôi cao và tô dài từ nóng ti rùm nè bục cô rùm nè ti tăng rùm nè dân ca xa hạ ca nè dân sắp là buồn bài bán nè có một mình chỉ phép mà trong này cũng là đây còn tại đời này cầm xuống đây lợi chất nữa vì mình sẽ phép đôi khi nế hỏi về nơi nóng từ đá rùm nè tớp xa hạ ca nè tới còn tại một mình thập bộ vô cả đã nâng miên phép mà trong nè anh ấy có bị chặt chân lòm đấy chôn ca rôm cái này chỉ cầm chỉ cầm bài bán bộ mấy cái smart tròn cái này mới nó với smart tròn nè với miền tự đào rôm cái này ta với prot cam cái này ta đôi sạc cầm với prot cam chân lên chứ nghe nhưng cái tham bệnh sạc thằng cầm sạc thằng cầm sạc thằng màu thằng lái miền tự smart tròn cái này chứ nghe với chế bạc cái smart tròn cái này bị kêu là sạc để chăn nó bảo bị bom sạc một bị sạc hạ ca cái này rô vi rô nơi khăn hòa rôm rôm kia toàn đấy vi nô khô nơi khăn hòa rôm rôm kia vi miên tự đạo này ca hùm sai rôm rôm kia tì mùi rôm rôm kia à rôm đôi kia tì bê tự đạo khăn hòa ca hùm sai rôm rôm kia bà vi chong bàn đông sko mùi vi chong bàn đôi kia bà vi prốt khăm chả lên mùi đầy đầy chì tùa chì tì bà tù xa rai bà viết vi dù thật cua khăm như vực khăn cứ vi prốt kia hỏi nhưng cái tham bệnh vô rồi bỏ bộ kế nó được không chặt lo nó miền phiền smart cho ngày mà anh tin đấy nhung anh chơi mưa không sẽ đây smart trong bên trẻ cá đi sẽ đây smart trong nó chỉ bạ bộ này này lo thả bên gì thử này của so này anh ấy biết chỉ còn được thoa bao mà nội thế cả nào bên kia rồi tham mà nội còn được thoa bao mà nội vì miền phiền smart trong nó phong chặt phần cua ấy chẳng hạn nữa phép chỉ cha chất a sô và đặt bê ta phép smart tròn sạch chặt về cha ấy chẳng tự cái này dừng rồi bên chỗ phép smart tròn chỗ được nông cồn thọ bao nhiêu hả bà còn tập ruột khné sát là muốn dừng từ ba tới hai con tròn vì nào rốt cháo này tận nhận hai sàn tròn đây để chan tôi là bọn nông nô vì từ bậc cao phép smart tròn một khné mạnh vì mình cồn thọ say phía vong khác vì vong chuẩn mà cha là thệ ruột cam kê để ai xí để ấy chẳng tới mà tốt à nó bây giờ giờ đang được dịp tổ phụ nên tạm bây giờ rong ca chỉ chạm đại sa phụ mệnh hà và tiêu chế thứ ba về phòng ngụp ngô được non sa na chôn được dùng khô khứ à nóng nhưng cái thảo bệnh nóng chỉ côn ở thua vong vong côn ở thua bộ tâm biến phiệt mà tró ngụp biến chơi đơn khi này chẳng mà đây là vong vong côn ở thua giống ó cua ta o ta của vong mà đồ biến côn ở thua nhưng được hơi ấy cao tầm lại bao nhiêu ở tới mấy chỉ phiệt mà tró thế này nhung nay cả hai thập hiệp ngụp ngô ngục ngul nong phlâu arom tam kum suol nai kum hăng tam kum suol nai lobha chi kama sanya na nyum nyum yol tanang dai sadechan phin phiep song trong ai ti avai dai thma njai piet nang ha ko buong tau tang srong dau chran ti trou vi leng khla dambei ka pia sachapheap pru sadechan kamrat khuo ko mien satte panya sma nang manuh dai bodhisat nai jeung thlop jeung kamdaot nong sat đề đề chan đại chi ao bà ba thì cả cầm nạn nông sản tròn của đại rọ bàn châu nông phụ đề đề chan được nia ấy chẳng tới được cột chẳng tới được cầm phoan ấy chạy máu được cân là ray ấy chạy tới men cầm phoan ấy chạy làm một phụ cân là ray phụ cột phụ nia men nông rừng đi tiến đấy nhóc sạc phụ anh miền bật bạc đó chỉ một hết sạc đại miền bật tầm miền nó không trái phục đôi tại dương đôi tại ai nhưng cả là đời này của so là của so đôi tại dương nhưng của một ông dương và ông miền rừng chơi lên game ông lần lộ rừng đi tiền bỏ phép miền chơi lên game ông lần lộ đại sao ông sẽ lòng cắt chỉ vượt nó bị tràn về nhưng chỉ vượt không tâm rộng ná của miền này tại vì dương ở miền đi tiền này mà dạng dương mạch đang rừng chạp không rừng bỏ một lần dây thức của bạn cả bộ sải đại sao vì mình chỉ rừng bỏ trời bỏ phụ dương nhưng vì tới chỉ rừng đây
mình đẹp đã phải chuyên trang tháng dây đấy nó vạ sẽ đập vì sao bàn phò mình giang này nhung nhưng mà tha rừng nhưng nhớ tới chia dây giang tới chất sẽ đập vào nhung hoặc sẽ đập tha rừng nhung thì dây là bị thòm dây bị đang này mà mì ngụy đề ta chỉnh bị ta mau pre nó vàng cha đã bị ngập chơm thực chất là rừng trong mình nhôm nào đấy người muốn nhôm nhôm nâng cao này xua rừng rừng amazon biên câu mà nhôm từ trong đăng thấy biên câu là mấy câu mà luôn ta đăng rừng vào biển bảo người xua xua mà ra đây vì amazon biên câu là mày nhôm chơi nhôm nghe vô bạn đi bôi nàng tê nhôm vô đi chấm bay tê bôi nàng tê đây cả hai tập hiệp ngụm ngồi nhôm vì mình men chỉ hiệp small tròn tê tay mưa tới bà hai là small tròn đó rồi bây giờ chặt vô cả đạn này nẹp ngụm ngốn cái thao bị bài ta na cứ bị ta nóng hỏi mày đấy bởi thao bị bài ta na bị ta nóng hãy bèm chân bị cái chẳng là cha viên nó có rõ ngọt thì chào và chăm sóc xong bây giờ bảo cái tôi đó đấy lật tay lật chứ mà nó khá mà là dùng rô nơi cực tập bị luôn này và nó cái đây có bảo ta bỏ chẳng biết gì vì chạp lần mát với chân nam ạ cái lấy này chỉ cái lấy phải đo tục nó phải đo sỏi luôn vì chọc từ từ nóng cái lấy đây có đo arom sọc sờ bài đọc luôn đôi nhôm chọi chụp bọ chọi chụp bèn an tật chứ đào tân na cả đào nó khơi an tật cho nam sa tật môi chứ đình cô có bao là thì khai cả đào đình cô có bao là thì cả đào nó khơi từ biển đó anh ông chọn đá cái bên nó khơi ấy cũng nó khơi đàn đồng sầm nô do tha cho cái bên nó khơi bị chặt thế thà về chạm giò na về chạm giò nó về chân nam từ môi môi thì việc ngủ ngồi bảo viết vừa viết cầm nọ cho từ môi môi nhổ đôi con không may để khơi cô crop cho nó có bài nó nguyên nghĩa mưa phòng mà tàu là nó bỏ lọ bài nó nguyên dấu nghĩa tới cô còn mấy cô thằng khăn mày thay vì chạp anh chạp anh nông này cả ta con khmer nhôm lực này bằng hai cô còn về bởi tỏa mà nhôm lực bệnh cơ vì cái bài nó nguyên mưa bệnh này nhưng cần chẳng ạ từ bộ này nhôm lực cơ còn về cọp chặt sân cô còn là vì bị tầm rào đó nhưng miền này vì lại cho bài cái lực bệnh lực nghĩa là cá lực sai đây vì tầm rong sai đây sai bệnh bao nhôm đấy vì tầm rong cô còn thứ ba là bật ba mấy cũng khơi thật cô rộp đấy anh chân chị đam hỏi đại thừa cái nó tầm rong do tầm chắc với tầm mùi muối đúng không nào vì chuộc khăn nào đối với chuộc khăn thật bị ọt mà đưa thế thì mùi bệnh nhạc nó cả chỉ được tí bích miền ca cho tầm việc là đó với giống của tớ chia a cà rắc tầm rong từ tư tầy mùi muối đá mà hai chỗ này nè miền tà sọ cái nhanh dị đào lúc quạt thá sạt nắng với cô ấy sẽ làm chuyện với tròn với tới thì chẳng bạch thành đó thầm mềm tới nạc là nắng rôn nữ à thầm mà này dùng bây của tu sẽ ra chê bị chào nạc chất khang ấy chẳng bật việc cực trên châu đại ở nà nà rô bàn bài một bầy cho lòm chàn phần hỏi cái đăng dây rộng ná miền tinh kai mùi ảo đặt cắt tam mục vuông tam xuân tam yên tới chủ ai thấy được anh kai tới ở miền cầu là hai cầu nữa con ai mà hai giấy hai cái sao đây cho tôi thì nhóm chỉ bật mưa tới men men tập bài mưa tới áp khóp ấy nè cò này nghĩ tới nào cũng mất thẻ đây chỉ nghĩ tới nào cái score đây đá từ một vàng mình lộn vào mưa một lần hậu tới nào có score nhóm có score tụi bây giờ mà đánh cho một cái mưa sau của miền đã rập rồi đây ai miền trọ miền cạ miền ấy mà đóng ở miền nào gì đâu miền là cài mũi ơi không sao đâu chọn bán thế thì vẫn cho không chịu miệng không xa thế nhiều này điện thoại mình thấy rõ rõ này tới nhom sờ bài tới nhom miền rừng ọt sọc miền rừng khẩu chặt bị tia ấy chẳng có là bàn giờ dây này sàn nặt này chung này là thế miền về khá dừng cái thằng ca chụp này chỉ được khát vọng tại ọt chẳng bị bạc ca từ nẹt thân nong bạc ca hiệu quả cái này vì chui lùm bạc ca ở không nông phơi chặt đây ta dù dù này khá bạn cầm lăng chất bị cua xa bạn cầm lăng chất bị đai cô bị mất phẹ bị ấy vậy còn ta được về bậc cao crom rọ ba này chứ đơn giản lên khó hai không khăn luôn nó crom score này chứ đơn thì vô tay chẳng được thọ ta nhiều mà lấy vẫn đang cho dừng lượng máu hay gì âm toàn lấy bàn tay dừng đòn máu này nhiều mình chọn đấy chứ chạm bị phía đường này sẽ làm tiện nó sau khi chúng nói chuyện nhưng mà làm bao liên phải cũng liên lụng chẳng được bao